ko hasidiya ko yakul hasana kama taakulu nara la hataba alakira y'a fɔ maa o maa bɛ k'e kɛla ɲɛngo de e t'a fɛ ka maa si ye hɛrɛ la i t'a fɛ ka maa si kɔrɔtalen e t'a fɛ ka maa si tɔgɔ duman ye alakira ko a y'a tigilamaa jate a tigilamaa ka seli a tigilamaa ka sun a tigilamaa ka jaga a tigilamaa ka hiji ko wallahi a bɛ maa o maa kɔniya k'o bɛ hasidi ka ɲumanya dun de i n'a fɔ ni maa min ye dɔgɔ ta k'a bila tasuma na tasuma bɛ dɔgɔ dun cogo min na dɛ hasidiya bɛ jɔn ka seli dun ten hasidiya bɛ jɔn ka sun dun ten hasidiya bɛ jɔn ka jaga dun ten hasidiya bɛ jɔn ka sarakati bɔ dun ten hasidiya bɛ jɔn ka kuranɛ kalan dun ten wa kuranɛ kalanba yɛrɛ hakika tɛ kɛ hasidi ye dɛ an b'o fɔ ye ya rabbi hasida ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma aw bɛ kɛlɛ o kɛlɛ diɲɛ kɔnɔ a n'aw bɛ maa fa jugu fɛn fɛn diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ hasidiya de a bɛɛ hasidiya ye ne ta de ye nin n tɛ fɛ ni maa ka ja la ne ta de ye nin ye n t'a fɛ ninnu ka ɲɛ sɔrɔ ne ta de ye nin ye ala k'i t'i dabiri adamadenw joli la ka mɔgɔw fa fu ka mɔgɔw bɔ de fu ala t'a fɛ ala kira t'a fɛ. Ustaz na mun gɛlɛya. Naam. Nin ye ko belebele dɛ. Wallahi. Yala silamɛ yɛrɛ bɛ se k'i yɛrɛ bɔ nin bana in na cogo min na bawo nin ye microbe dɔ de ye hadamaden kan k'i yɛrɛ kɔlɔsi a la e bɛ se ka ladilikan jumɛn d'a ma an ma se ladilikan kɔnɔ nka i bɔra ka bana min fɔ n'o ye hasidiya ye silamɛ bɛ se k'i yɛrɛ kɔlɔsi hasidiya in na cogo di. Alhamdulillahi rabbil alamin dɔnnibaaw ye fura fɔ hasidiya la a bɛ kitabu jumɛn kɔnɔ tanbihul ghafilina a y'a fɔ ko ni maa min bɛ fɛ ala k'i kisi ka bɔ hasidiya bana tɔɔrɔ ma k'i k'i jija sufɛ nafila seli sufɛ mɔgɔw dalen kɔ ka sunɔgɔ k'a daminɛ 0 heure fo ka taa dugu jɛ i jija nafila seli k'o caman kɛ o ye kelen ye. O la nafila seli in kɔnɔna na i b'i ka ŋaniya kɛ. I b'i ka ŋaniya wala k'a jira ala la jɔko fila o jɔko fila ni salamu bila ala hasidiya bana ala ne kisi a ma i b'a to i tɛgɛ la ka i yɛrɛ dusukun salo n'a ye o ye kelen ye. ne bɛ fɛ ala k'i kisi hasidiya fana tɔɔrɔ ma k'i k'i cɛsiri fantanw ka baro dɛsɛbaatɔ maa bololankolon bolo to ka gɛrɛ olu la i ka saraka di olu ma o ye kelen ye i k'i hakili to i ka taabaw fana to ka taa alikaburu donna ninnu bɛɛ bɛ jɔ dusukun magaya a y'a to wala k'a naaninan i k'i jija kuranɛ kalan caman na kuranɛ kalan caman to ka kuranɛ kalan dugu jɛ o jɛ ni fajiri selila k'a daminɛ bisimilahi rahmani rahim ka taa bila amma yatasaaluna na ou bien k'a daminɛ bisimilahi rahmani rahim ka taa bila sabila ou bien n'o ka gɛlɛn maa min ma Sayyidata Aisha n bɛna fura kelen min fɔ maliyɛn bɛɛ k'i hakili to a la o ye kul a'uzu birabin nas suratul falak i b'a kalan siɲɛ 6 suratul nas i b'a kalan siɲɛ 5 diɲɛ don o don k'a to i tɛgɛ la ka to k'i fari salo n'a ye n'a y'i ja a sɛbɛn i ka to k'a min sɛtanɛ ka giliw min bɛ adamaden dusukun na a b'a basi nin ye fayida ye ka di silamɛ jama bɛɛ ma wulibali la a tɛ kɔrɔba fiyewu e m'a ye hasidiya in filɛ nin ye wallahi maa si tɛ don alijinɛ kɔnɔ ka hasidiya misikara zarati di dusukun na se dɔ la nabilayi musa alayhi salam a taatɔ a ka ala deli yɔrɔ la nabilayi musa a taara sɔrɔ ala jɔn dɔ den tan bɛ dugu ma a bala ka ala wele a bala ka ala wele a b'a fɔ yantigi ala yafa ne ma ala ne mago to a bala ka ala deli fa bɛ kasi a tɛ da yɔrɔ o ɲinginen don ala n'a ɲɛji fɛ a ye musa ye min kɛ musa y'a ye o ye ɲɔgɔn fo a ko e de ye ala ka kira ko ne de ye ala ka kira a ko musa a ko ne bɛ san caman bɔ ye dɛ a ko nin ye ne san 70 ne bala ka ala deli ko a ka yafa ne ma ala ka nin ko in kɛ n ye ala ma sɔn fɔlɔ a ko e de tɛ ala ka kira ye taa n'i taara turu sinna kulu la i ka taa ɲini ala fɛ ko karisa de ka bɔ karisa la k'a b'a ɲini e ala fɛ i ka yafa ma musa taala ani ala ye ɲɔgɔn ye tuma min na ɲɔgɔn ye banna musa yɛrɛ tun b'a fɛ ka ɲinɛ ala ye musa hakili jigin a ko ya musa a k'i ɲinɛna dɛ a ko i tɛmɛna ala jɔn ne ala ka jɔn minnu na tan n'a bala ka ne ala a ma ci dɔ f'i ye wa musa ko tiɲɛna ko n ɲinɛna a ko a ye ci f'i ye a ko musa t'a fɔ a ɲɛna k'a balimakɛ cɛ kelen bɛ silamɛ na k'o de koniya b'a dusukun na o de hasida b'a dusukun na musa t'a fɔ a ye tant que k'o cɛ kelen mɔgɔ kelen pewu dɛ
ko de juga ba dusuna ko tanke ko to ko na san ba kɛmɛ baloya n'a sala ni ala b'a ta tiɲɛ janaba kɔnɔ wanta ka dugawu minɛ ni yɔrɔ in kan ka silamɛ den bɛ wajibi o de kosɔn ala kɛra y'a fɔ an ye a ko hasidi ka dugawu a tɛ minɛ maa o maa kɛla hasidi ka dugawu tɛ minɛ ala kɛra ko mɔgɔ saba bɛ yen ala t'olu ka ala wele minɛ mɔgɔ saba kana da ala wele ma ala wele fo k'i kɛ to ala tɛ sɔn a maa fɔlɔ-fɔlɔ o ye haramu dun ye hey a y'a jan don a kɔnɔw na dɛ maa o maa kɔnɔ fan bɛ haramu na e ka dugawu a kana t'i yɛrɛ sɛgɛn k'i bɛ dugawu ɲini a tigi fɛ a mɔgɔ sabanan ani mɔgɔ kɔrɔfɔla caman mɔgɔ filanan maa kɔrɔfɔla maa ma ka baara kɛla maa kɔrɔfɔ ye kuma bɛɛ maa kɔrɔfɔ de bɛ n'a fɔ maa min bɛ ka adamadenw sogo ɲimi ala kira ko k'a mɔgɔ sabanan k'o de ye maa ye hasida ni juguya o dafalen bɛ maa min dusukun kɔnɔ silamɛ na i balima silamɛ dɔ bɛ o juguya b'i kɔnɔ i balima silamɛ dɔ bɛ e b'a fɛ o ka so ka bɛn n'a ye e balima silamɛ dɔ e bɛ fɛ mobili ka bɛn n'e k'o sen kari e balima silamɛ bɛ e tɛ fɛ o ka ɲɛ sɔrɔ fewu k'i b'i sen da o ka hɛrɛ n ko hasidi de b'i n'a fɔ maa min ni ala bɛ kɛlɛ la am yahsaduna nasa ala ma ata Allahu min fadlihim aw bɛ maa de hasidiya ala ye maa minnu kɛrɛnkɛrɛn n'a ka hinɛ ka maa minnu kɛrɛnkɛrɛn n'a ka kɔrɔta ye aw bɛ t'olu hasidiya k'a b'o bali aw bɛ se k'o bali hasidiya de b'i n'a fɔ mɔgɔ min de kɛn bɛ ka banburu ta k'a fɔ ala i ye nin kɛ ne ala ne ma jɛ n'a ye n tɛ sɔn ani ala bɛ kɛlɛ la hasidi de bɛ ala bɛ kɛlɛ la wa hasidi n'i y'a lafiyalen dɔrɔn a bɛ sunɔgɔ la ne ko n ko hali ni hasidi bɛ sunɔgɔ la a tɛ lafiya hasidi n'a bɛ sunɔgɔ la a tɛ lafiya barisa ka hasidi dalen to sunɔgɔ la a balimakɛ kɔniya min b'a dusukun na a bɛ bali k'a ye to o bɛ mobili ɲuman kɔnɔ a ja bɛ tigɛ a lafiyala a ma lafiya dɛ ala k'an bɛɛ kisi hasidiya tɔɔrɔ ma a y'a dusukun jɛya a y'a dusukun jɛya e ma don dɔ la ala kira sallallahu alaihi wasallam a b'a ka misiri kɔnɔ a y'i kanto a ko silamɛ jama sɔɔni alijinɛden bɛ don misiri kɔnɔ ko sɔɔni alijinɛden bɛ don misiri kɔnɔ tellement faamu de sabaw y'u jɔ min ko ɲɛ bɛ cɛ dɔ dontɔla la ala kira ye tamasiyɛn fɔ o b'o cɛ in na o kɛla don fɔlɔ ye don filanan fana na a ko sabaw sɔɔni alijinɛden bɛ don misiri kɔnɔ a ye tamasiyɛn min kɛ o bɛɛ kɛla o cɛ kelen ye fo tile 3 a bɛɛ bɛnna mɔgɔ kelen ma Umaru bunu Asi ale seli bannen min ale tugula cɛ in na ka taa fɛ yen a ye cɛ in ka seli cogo jateminɛ a y'a ka nafila seli cogo jateminɛ a y'a ka masa barika cogo a y'a sɔrɔ cɛ in bɛ fɛn o fɛn kɛ ale b'o bɛɛ kɛ a nana ala ka jɔn ɲuman ɲininka a ko e bɛ mun de kɛ anw tɔ tɛ min ɲɔgɔn na kɛ dɛ silamɛ ni yɔrɔ ɲɛ fayida bɛ dɛ a k'e bɛ mun de kɛ anw tɔ tɛ min ɲɔgɔn na kɛ alabato la a ko ne t'o dɔn dɛ a ye ɲumanya dɔ fɔ fo n'a kɛra a ko an ye ɲɔgɔnna caman kɛ a ko hali bɛ k'i miiri i bɛ fɛn dɔ de kɛ a ko fo n'a kɛra fɛn kelen pe ne kɔni bɛ min dɔn n yɛrɛ kun na walahi ne kalina ala masala danafɛn si tɛ yen ala kira ka jɔn si tɛ yen diɲɛ dugukolo sanfɛ silamɛ na mumini na kafiri